verkefni þrjú er sem sagt fyrsta svona ferðalag ykkar í CSS heiminum og það sem þið ætlaði að gera að taka index.html skjal hérna sem gefið mér bentið að hann vantar hérna í href, ég laga þá eftir en þetta hérna sem sagt partur úr skáldskaparmálum í snorraðettu og þið ætlaði að setja svona eitthvað útlit ofan á þetta þið engu að breyta í HTML-inu þannig að það bara eins og það hér ég laga þetta hérna þannig að þið notið þetta sem grunn en þið hafið sem sagt fyrirmynd þar sem að þið hafið mynd af því hvernig þetta á að líta út þannig að þið sjáuð að hérna þetta í sýnilausninni minni en hérna þetta raun án alls CSS þið hafið líka þessa fyrirmynd þið hafið þessa hérna ég var eitthvað að brasa við að nota ykkur GIF converter sem að gera þetta allt í klessu en þið hafið þessum myndband hérna það sem þið sjáuð í raun hegðununa á því hvernig þetta hérna álíta út í með tilliti til virkni þannig að ef ég hovera yfir þá fæ ég þennan gráa lit ef ég tappa þá fæ ég fókusin á lyklaborðinu sem gerir það sama ef ég hovera yfir hérna þá litast textin síðan verið að eiga eitthvað við stærðirnar á letrinu stærðirnar á fyrstu línunni, stærðirnar á fyrsta stafnum og það allt saman tiltekið hversu stórir þessi hlutir eiga að vera í hérna í leiðbeiningunum þá að vera grunn stærð letus 16 pixlar og nota EM og REM eða þið með ákveða hvort þið notar fyrir stærðir, fyrir utan þegar þið eru að nota skilgreina grunnstærðina eða þykktir á bordurum þið þurfum ekki að hugsa það hvernig þetta lítur út í minni vöfrum það seinni tíma að fara yfir í það responsive þannig að þið þurfum að geta sýnt þetta í þetta þarf að vera lagi í svona breiðum glugga að þegar eins og þið sjáu hérna þá eru þessi box að gera eitthvað og þau eru verða mjög skrítin hérna hérna verða ljót og fara flæða yfir hvort annað þannig að þið þurfum ekkert að spá í því hvernig þetta gerist þannig að þið þurfum bara að horfa á þetta frá þessum hérna punkti þar sem þau líta svona sæmilega út og sjáum við líka öll síðan er takmarku við það að vera 1000 pixla breið já þannig að hérna til dæmis dæmi ykkur fyrir ykkur sko hvernig best að byrja þetta Það sem ég myndi byrja að gera að fá þessa hérna stiku sem först efst til þess að líta rétt út og þá að fá rétta stærð á letrið, fá rétt padding á hérna og réttan lit og láta hann vera fixt, skipta, allt annað myndi ekki bara skipta neinu máli fyrir mig. Síðan myndi ég taka myndina og sjá, ok, hún þarf að vera miðjuð en þá spurningin hvernig HTML sem gefið. Það allt inn í main nema headerinn fyrir ofan þannig að getir, þetta hérna stendur fyrir ofan main málsíðunar þannig að þá ætti raun main að vera með eitthvað svona max width sem segir til hversu breytt efnið má vera sem þá 1000 pixlar í þessu tilfelli síðan að komast að hvernig við ætlum að láta myndina birtast rétt hér þannig að hún sé miðjuð og textin undir hennar sé miðjaður og það sé rétt breytt hérna svo þurfum við að pæla því hvernig ætlum að láta myndina ekki vera hérna undir Þannig að þá þurfum við ákveða ætlaði að setja margin ofan á myndina, ætlaði að setja margin í body Þannig að þið þurfum við að athuga hvernig þið ætlaði að gera það Þegar ef það fjarlægt þá eða þú veist ef það ekki gert í því þá myndin bara, hún mun byrja þá hérna alveg undir textanum En það eitthvað sem við viljum ekki Og síðan getið unnið í þessum boxum eða þið getið tekist á við það að láta textan hérna lítið rétt út Og síðan í lokin þá myndi ég hugsa hvað gerist þegar það hoverað yfir Þá hérna, þá sjáum við sko, hérna allt boxið linkur, en það meira máli en að láta raun bara þetta hérna vera link, að láta þetta verða bara, þannig að þið þurfum einhvern veginn að geta fyllt upp í þetta. Þannig að það lítur einfalt út, svolítið bras, sérstaklega þegar maður að byrja, þannig að ég bara hvet ekki til þess að byrja sem fyrst, og prófa okkur áfram og hafa einhverja spurningar fyrir dæmatímana setni í vikunni og ef að skilja þessu lok næsta þriðjudags þannig að þið hafið í raun
alla vikuna, dæmatíma á mann og næsta fyrirlestur, þar sem ég geti þá spurt mig eftir hann, eða þá á Slack. Og ég mun taka þá og vera með, ég að velta fyrir mig að hafa það á sunnudagskvöldi bara, að hafa þá eitthvað svona hérna, skrifstofutíma eða sunnudags eftirmiddi eða einhvern tíma. Það sem ég mun bara hafa vera á Slack eða Discord eða hvernig sem þau eru að gera þetta og þá geti þið komið og tekið frá tíma og spurt með einhverju. Eða spurt mig bara Slack og ég svara sem fyrst. Herri, ég ætla allavega að hætta upptöku en ég held áfram að línunni.